ag léamh an rua in Údar le Pádraic Ó Conaire as Rogha Scéalta. Bhí mar ille go léir ag chur suas ar íocha agus ar náisiach sa dún ihe, agus an ille gine againn agus a bharúil féin aige faoi scéal agus a bhain leis cuideacha a rá nar chóir éon bhainín a bheith as an té nach níchach a íocha. Ba chuoine stadéireacha buanna a bhí iontu siúd. Cuid eile agus iad a géirí a chur in Scéal nach lucht mór ar bhaine dearmad a dhéanamh ar rudaí beaga den tuairt sin. Ba rán le hól agus le ceol a bhór siúd. Bhí an sarsint rua féin sa láthair, ach fochail níor leabhar sé I gach na híthe ach é ar a gearrscéalta ag scríbhneoireacht I dón an tí. Síl a caint a bhaint as ach sin a raibh de bhaith ann ba mhór agus ba híalach an obair air. Thíal fá an píosa scríbhneoireachta sin a chur le chéile. Bhí alas le na bhaithis ach a bháin nuair a glanna sé de é le na muinceile a chasáige. Agus nuair nach níor focail ag teach chuige mar ba chóir, chuirfh sé gach chóir agus casa dá éideann, díreach ar nós duine a méid na deaiticha go donna air. Agus an chuí a sásach sé cos an fin ina bhéal, bhreath níos ar an beann céanna sin in éire na dhíthe, agus ní raibh th orlach go le dí fágtha. Chathach sé go raibh saothar mór litrithe idir láimhe ag an rua. Filíocht, bhí cuid a gcuine ceappa go maith é. Cuid eile ag rá gur chuig bean a bhí sé ag scríobh. Ní raibh is ag éon duine acu ach agam féin an raibh an sarsint rua pósta nó nach raibh, agus níor gcuine go gcuirfí ceiste gan iarraí ar é. Cuid eile fós ag rá go raibh an rua ag briseach amach ina Údar, agus nach bhéad fí é a hasamh fasta, na mórta agus le hairí in áirde. Dá bhéad magaí a bhí a gin ila faoi, níor lig an scríbhneoir air gur cúla sé fochail. Sa deire leag sé uí an peann. Déalaigh osna hásta uí, tharraing sé chuige a fiapa agus dúirt. An méach nóta deich scialacha a géon duine a gcuibh ar sesin. Ó sa caint ar íocha ar bhíomar agus drochmharúil ag cuid againn faoi dhaoine a bheadh ag iarraí airgid ar íosa, ní fáin mór a bhí ar aon duine scaradh le na nóta deich scialacha. Deich scialacha ar nói, agus is mór an targad ar haighdeoir bocht é. Thug an sarsint rua faoi deara, cén leisce bhí orann an nóta a thuairtó agus thuig sé an scéal. Bhain sé ceithre leach choráin as sa fócha agus chuinnig I lár a bhaise iad. Cosúil go raibh chulaghaine a raibh ag ó le cúpla lá ar sesin agus gan éon fingin a bheith a gcuibh a nacht. Bhain trúr nó cethracha nóta deich scialacha amach, ghlach an sarsint rua ceannacha ar a deich scialacha airgid, agus bhí sé ar tí an nóta agus a raibh scríofa aige, a chur isteach I glúdach litrach, nóair a shíonn sé a iarracht litrithe chónsa. Le amach an méid sin donna fear ar sesin, agus beige is acu an sin cén bharúil atá agam faoi dhaoine nach níochan a gcuid féacha. An rógara, éag éisteach linn ar feadh an achar, seo é an rud a bhí scríofa aige. Don ilméire atá ina chónaí ar an taobh heas den droichead I mbaile an iarrainn a gúnta bhío, batha agus sláinte an agus fad sléal. Níla is agat a chuine chóir, cé an duine a méid a anam agus a chluine agus a chéim bhíalata ag bon na litricha seo. Nóair a bheits sé scríofa agam, má éideann I a chríoch ar chur ar bith agus an chaint gan chial atá thart orm ag mór heisir amadáin, ach tá de scialacha agat orm. Bích is nóir leag tú súl riamh orm is nóir leag mise súl art ach irid. Beag tú ag ceappa gur amadáin críochna atá ag scríomh chuat agus caint aisteach den tuairt sin a chur ar fápéir, ach beag tú ar a bhalair de thuaim nóair eicas tú an nóta de scialacha atá leis an litir seo. Man an féin nach meig, ag ceappa gur gealt atá ann a bheits an feilméire
ar sa duine éigean I chur isteach orm, agus níor tugach éon ard air. Bhogus féin amach sa léthireacht. Ach tá an méid sin airgid agat orm, pe ar bit céthú féin ar sa mise ag léamh litrach an tairseant rua dom, agus caithfidh mé a inseach dit céan chuí. Mé ar mo hethe roinnt blianta ó hin ó na naimhde a bhí ag scriosadh na tíre go dála dom a bheith I measc sléit a bhuió, áit nach raibh ach fíor bheagáin ar aithne ná ar ólas agam, agus na daoine a raibh bhí an chuid is mó acu siúd ag trid nó ar a deithe marf mé féin. Ag déanamh siar díreach I dro na farraige a bhíos, mé a bhullachs na cuialta nó I scailt chléimhe I gcaitheamh an lé ghéal, agus mé ag amacht rón de hiúil ihe ag iarraí a cheacht suas le cipe beag fearr a bhí ag trid in aig an nabhad. Sa réigún fián sin atá in aice leis an bharraig go mór. Bhí aithne ag chuid mat de nabhad thart sa limistéir sin orm. Caitheann mé féin a bhla rómhór agus inseacht daobh cén chuir churadar an aithne mha sin orm. Agus ba róchan tuairteach an obair orm mé féin a haspáint de hiúil an lé. Agus leis sin an deafar a bhí orm a bheith in éanacht leis an gipe sin a luas leat ceanna. Ba bheag lam an chun tuairt go minic, agus uaireanta bhíon le feiceáil ag dul trí na bailte I lár an lé féin. Bhí a is agam go raibh an chuid bhó de na daoine fabhrach dúin agus go neanadís rud ar bit ar ár son, a déiteach éon duine amháin an díomháil mhór a dhéanamh. Ar an ábhar sin agus tosc gan aithne agam orthu níor thugas cuairt ar winter éon tí, ach mé ag imacht róm I gcónaí, ar nós an tionig a méach an chónairt ar a thóir. Is cuimhnach lam maidin bhoch agus mé ag dul thar do cheachsa I mbaile an éireann, maidin bhrá I lár an óir, díreach tar éis éirí gréine. Ní raibh duine le feiceáil ná fiú datach ag éirí a níos as na simné sa taobh sin tíre. Bhí is féin tuirseach tréachta tar éis shiúil na híthe, agus dá mé céad sabhrann óir agam, táim cinnte go scarthaing leis an mhaoin mhór sin a cúpla óir an chléige áil idir bhrálíní mí na geala. Déach an uile dhuine ar an sairseant rua, ar an bhear a scarach le cúpla céad sabhrann dá mír dó féin, ar cúpla óir a leabhar, ach nuair ná leabhar sesin ar aiglam féin leis an léthireacht. Agus an tocras a bhí orm a lé mé, an raibh tíirse agus ocras agus colla ort in éanacht a dhuine chóir, se agus naimhde nimhneacha ar de chóir mar a bhí ar mo chóirse an bhaidin bhrá sin. Tá scibóil leat agus bíonn an scibóil sin beagnach ar an droichead. Díreach agus mé ag dul thar an scibóil sin, céird a theochach amach trí fáil a bhí ar an ngeata ach lacha bhrá agus áil óg lé. Ba ghóí leat ar an lacha sin go raibh féin san áit in éon turas leis an áil a chuid uathaí. Ach nach í a rinne chosant chróga ar a chuid, an uile bhách uathaí a churach agla ar dhuine. Ar dhuine de mo chóirsa a bhí ar a hethe ar chuí ar bith, agus ní thúna é a chéad nar thuasigh tréad géana an lucht fearra sa ró fadó agus nar thabháil siad an chathair. Char bhís domsa nach raibh na saidúirí galda a bhí ar mo chóirse san áras sin leatsa a dhuine chóir, agus go nú seoch bhách na lachan iad agus go bheithach siad mé féin. Rinne's ceol neamhscéalta le mo bhéal ag iarraí an lach a bheala chuún le deire a chur leis an bhách. Mí ábharach sin a bhí ar chiúlacha. Grid sí lam agus gana isacha céir a bhí an áinde, gan isacha céile haig a raibh an bata trom sin a bhalacha gamsa ar mo hól. Felas féin chuum í go raibh si a bhosach cúpla slaat den áit raibh I mo cheasamh, gur haring mé buile arthaí, gur aim sias sa geannaí, gur hit si ar a drim ar an talamh agus a gá chus in áirde aici. Bhí an marú déanta. Beg úna ort go bhfuilm ag ceappa gur fiú de scialacha éon lacha. Tá is agam féin go sár wath nach fiú ach mo léin.
Maríoch 3 cín den áil leis an bhuile chéine sin a bharigh an lacha, agus sílam a chuine chóir go bhfuil 10 scialacha ar a laghad agat orm toscar waríos de lacha bhrá agus 3 cín den áil. Godain is dólaí rá cé bhéad atá agat orm, marach an lacha sin leatsa ní móide go gasbhí an cipe ar a leabhar mé cheanna orm, agus mar gur chasa mise orthusan ní éadadí stóil as an gcontúirt ina ráidar, mar gur éirí lo éalú as an gcontúirt sin, hí deire leis an tréad a gúnta bhuió, dá méid deire leis an tréad a gúnta bhuió, bheadh deire leis ar fud na tíre, agus bheadh an cinna géal faoi chus a ríis. Dá lachsa a chuine chóir a bhain saoirse amach d'éireann, mise séamas ó nia, dar nói las anam an Sergeant Rua. Timpeall seachtain ina dhé sin fuair an Sergeant Rua litir ar ais ón Bheilméara i Mbaile an Éireann. Sheol sé an leath nóta ar ais agus 2 phút eile leis mar bhrontanas I dro go bhéadfaidh tú féin agus do chuid fearr má hlánta a ón, mar a dúirt an Bheilméara rud a rinne go flatanú.